chyeju manap rai u ga law. Online mungga hpe htawn tsun na ahkaw ahkang lu la ai majaw, nachying chyeju shakawn let, yawng hpe a lu ai jahpawt ngu na shakram dat nngai law. Lahpawt ngai lata da ai ga baw gaw, Amen ngu ai ga baw rai nga ai. Dai ga baw hpe madi shadaw ai chyum ga gaw, 41 lang na Shakawn Kungdawn daw kaji 13 rai nga ai. Israela a Karai Kasang gaw htani htana prat dingsa e anga nga u ga law. Amen, rai sa, Amen, ngu ai chyum daw rai nga ai. Amen ngu nna anhte yawng chyawm tsun shakawn ai ndai Amen gaw, Hebre ga kaw na yu wa ai re majaw, dai ni anhte amyu n bung ai, makam masham bung nna, yawng hte n-gup langai hte sha jawm shakawn nga ga ai Amen re ai. Kamsham ai hpung masha yawng mung, mungdan shara shagu de nga ai yawng gaw, Amen ngu na jawm yin la madi shadaw ai Amen rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Hpa majaw nga yang, dai ni anhte Karai Kasang a kasha ni re majaw, Amen tsun ra ai hku re. Ndai ga nhpaw hku na ngai tsun mayu ai lam gaw, Amen ngu gaw, anhte dik wa u ga, jaw u ga, teng u ga, byin wa u ga, ngu ai lachyum rai nga ai, ngu hpe e, ga nhpaw hku na tsun mayu hku re law. Langai hku na tsun mayu ai lam gaw, Tara Jahprang laika daw kaba 27 daw kaji 15 kaw na 26 hta rawng ai chyum ga hpe yu ai shaloi, Amen ngu ai hpe 12 lang tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Daw kaji 15 hpe hti na nngai. Yehowa matsat ai rai ngu ai, sama chye ai lata hte tawk la nna sumla galaw ai shim ai shara kaw tawn da ai wa gaw, dingnye hkrum u ga le, ngu nna amyu masha ni nlang hte gaw, Amen nga nna dagam yang htan ai rai ma ai. Ndai gaw Israela amyu masha ni Yehowa Karai Kasang a man e galaw shut ai, tsun shut ai, myit shut ai lam mahkra hpe dagam ga ndai hpe Karai Kasang gaw rit kawp tara tawn da ai shaloi, Amen ngu nna htan ai lam rai nga ai, ngu hpe mu lu ai. Langai hku na gaw, ndai daw kaji langai hku na gaw, hpaw hpe mu lu a ta nga jang, Karai Kasang matsat ai nambat langai gaw hpara re, sumla tawk nna ai, tinang a lata hte shachyaw nna, makoi da ai ning re hpe e Karai Kasang gaw grai matsat ai ngu hpe mu lu ai hku re. Lahkawng hku na gaw, kanu yan kawa hpe n kaw n law di ai, kanu yan kawa hpe roi rip ai ning re ni mung, dingnye hkrum u ga le, nga na, Israela amyu masha ni hpe e, Karai Kasang hte Mawshe a tara hpe tsun ai shaloi shanhte gaw, Amen, nga na chyawm htan ai hku rai nga ai. Masum hku na gaw, htingbu wa a lamu ga hpe sit la nna, ning re map lu map sha wa hpe, dingnye lu u ga, ngu nna ndai tara laika hpe tsun ai shaloi, amyu masha ni gaw, Amen, nga na htan ai lam hpe mu lu ai hku re. Mali hku na gaw, myi n mu ai wa hpe lam shadam nna roi sha wa gaw, dingnye lu u ga, nga nna tsun jang, shanhte gaw, Amen, n galaw na hku yin la ga rai nga ai, ngu hpe mu lu ai hku re. Manga hku na gaw, ndai tara jeyang ai shaloi, kai da kai na jahkrai nmai ni hpe roi sha ai ning re ni mahkra gaw, dingnye lu na re, nga nna shanhte tsun ai shaloi, Israela amyu masha ni gaw, Amen, rai sa, nga nna tsun ai lam hpe mu lu ai hku re. Kru kaw na gaw, kawa a madu jan hte nga sha ai ni, dingnye lu mu ga, nga jang, shanhte a htan ai hku rai nga, Amen, nga nna htan ai. Kawa a shayi sha hte kanu a shadang sha ni nga sha yang mung, dingnye hkrum u ga, ngu nna tara laika hpe tsun ai shaloi, shanhte gaw, Amen, ngu nna htan ai hku rai nga ai. Sanit gaw, tinang a kani hte nga sha ai ni, dingnye lu u ga, ndai dagam ga hpe tsun ai shaloi, shanhte gaw, Amen, nga nna htan ai lam mu lu ai. Matsat hta gaw, htingbu wa hpe sat kau nna amyat la sha ni, dingnye lu u ga, nga yang e, kaja sha nan shanhte gaw, Amen, nga nna myit hkrum mang-rum let tsun ai lam hpe mu lu ai hku re. Mara n lu ai wa hpe sat na e shabrai la sha wa mung, dingnye lu u ga, nga nna tsun ai shaloi shanhte gaw, Amen, nga nna kaja madi shadaw ai lam hpe mu lu ai hku re. 12 hta gaw, jep ai tara hpe n hkan galaw ai ni yawng gaw, dingnye hkrum na re, nga nna shanhte tsun ai shaloi, amyu masha ni gaw, "Amen," ngu nna Israela amyu masha ni a rit kawp tara hpe shanhte dai hku rai na yin la ai, 12 hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte mung, "Amen," ngu ai lam hpe anhte jawm tsun nna, shakawn kungdawn ai lam hta, kaja nan n-gun mi alu rai na anhte Karai Kasang a man e yin la na matu, Karai Kasang a man e anhte hkam la na matu, ahkyak dik ai ga re ngu hpe mu lu ai hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, 89 lang na shakawn kungdawn laika, daw kaji 52 hpe mu lu ai. Yehowa gaw, htani htana e anga nga u ga law. Amen, rai sa, Amen. Ndai Chyum laika buk ting hpe anhte hti sawk yu ai shaloi gaw, Amen ngu gaw, 60 jan rawng ai hpe mu lu ai hku re. Ndai Chyum daw hta e Amen htap lahkawng hpe mu lu ai. Shawng nnan na ga nhpaw hta mung, Amen, rai sa, Amen ngu ai lam hpe mu lu ai. Ya ndai kaw mung, Amen ngu ai htap lahkawng hpe mu lu ai hku re. Ndai gaw, shanhte a amyu masha ni hta myit mu myit dik, myit hkut ai hku na, Amen, rai sa, Amen, matut na naw tsun, n-gun la hku rai nga. Grau na gaw myit rawt let, shanhte shakawn ai lam hpe mu lu ai hku re i. Dai majaw, ndai 89 lang na shakawn kungdawn daw kaji 52 gaw, Ezrahi a kasha Ehtan a mahkawn ga re ngu hpe ma chye lu ai hku re. Israela amyu masha ni Amen hpe grai n-gun dat na nan tsun shakawn nga ma ai hpe mu lu ai. Shanhte kaja nan yin la ma ai, kaja nan hkam la ma ai. Dai ni anhte mung ndai zawn ai na hkam la yin la na matu grai ahkyak ai hku re. Dai ni anhte shakawn nga ai, shakawn mahkawn 402 hpe anhte yu ai shaloi, hpa baw hpe mu lu a ta ngu jang, Amen ngu ai htap mi hpe mu lu ai, Amen ngu ai htap lahkawng hpe mu lu ai, Amen ngu ai htap masum hpe mu lu ai, htap sanit Amen hpe mu lu ai. Rai timung, dai ni anhte MBC, KBC hta lang nga gaw, Amen htap masum rai nga ai. Ndai htap masum gaw, nawku daw jau ai shaloi, akyu hpyi ai, mahkawn shakawn ai, ngut jang e, ndai dum sumpi hte anhte shakawn ai zawn, Amen, Amen, Amen. Dik wa u ga law, Amen law, rai sai law, ngu ai lam hpe dai ni anhte chyawm lang nga ai, kamsham ai hpung masha ni a le chyawm lang nga ai lam hpe dai ni anhte mu lu ai hku re. Dai majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hpe anhte gara hku na anhte shakawn ra ta nga jang, n-gun hta ting na, Amen, ngu ai ndai hpe chye tsun ra hku re. Ya anhte Gai Kana ngu ai kaga hpunau ni a mungga hpe anhte na yu ai shaloi gaw i, shanhte gaw, shanhte tara hkaw ai sara rai timung, sara ma rai timung, shanhte a kraw hta hkra sai nga hte gaw, Amen, nga. Rai timung, anhte hkalup hpung ni, anhte gaw nawku daw jau ngut ai hpang hte Amen hpe tsun ai ga nga. Dai majaw, ngut ai hpang tsun ai re majaw, anhte gaw Amen ngu hpe n-gun mi la hkra rai na, anhte shakawn ai shaloi she, Karai Kasang a chyeju hpe kaja nan myit lawm hkum lawm hte anhte tsun ai re ngu hpe anhte hkam la ra hku rai nga ai ngu hpe mu lu ai. Nambat masum hku na gaw, Nehemia laika daw ba 8 daw kaji 6 hta mung ka da lam hpe mu lu ai. Ezra gaw galu kaba re ai Karai Kasang Yehowa hpe shakawn kungdawn wu ai. Mung masha nlang hte gaw tinang a lata sharawt let, Amen, Amen, nga ma ai, rai nna, ga du hkra gum dagup let Yehowa hpe nawku daw jau ma ai. Ndai Nehemia laika hpe yu ai shaloi gaw, Israela amyu masha ni hpyen majan sum nna bra ayai mat wa ai. Babulon mungdan hte mayam 70 ning tup sa yam nna, hkrap ngu hkrap ngoi hte nga ai ahkying aten, Israela mungdan de bai wa ai, bai wa kahkyin gumdin ai shaloi, Nehemi ni, ndai Ezra ni gaw, ndai Karai Kasang hte Mawshe a tara hpe shanhte hti dan ai, ndai tara laika hpe hti dan ai shaloi gaw, amyu masha ni gaw, kabu, nau nan kabu ai majaw shanhte gaw ga du hkra gum dagup nna Yehowa hpe shakawn kungdawn ai lam mu lu ai hku re. Amen hte nan shakawn kungdawn ai. Dai majaw dai ni anhte mung Karai Kasang hpe kam ai rai yang gaw, Amen, Amen ngu na nan anhte shakawn ra hku re ngu hpe mu lu ai. Ndai Chyum daw hpe hti dat ai shaloi gaw, Israela amyu masha ni kaja kabu ai, shanhte lata sharawt hkra rai nna gum dagup let chyeju shakawn yin la hkam la lam hpe mu lu ai, ngu hpe chye lu ai. Nambat mali hku na gaw, Shingran laika daw kaba 5 daw kaji 14 hpe hti na re. Shaloi dai du sat amyu mali gaw, Amen, nga ma ai. Salang ni mung dingnyawm nna nawku ma ai. Ndai Chyum daw hta anhte yu ai shaloi gaw, du sat mali hte salang ni mung Yesu Hkristu hpe nawku dingnyawm ma ai, ngu hpe mu lu ai hku re i. Dai du sat mali hta gaw, nambat kaji 1 hta gaw, nammukdara kaw nga ai, ndai hka kata kaw nga, nga ni mung Amen ngu ma a ta? Nambat kaji 2 hta gaw, hkarang kawng kaw nga ai du sat du myeng ni mung, Amen, nga na chyeju shakawn ma ai, ngu lam hpe mu lu ai. Nambat kaji 3 hta mung, nbung e pyen ai ntsa malen pyen u ni mung, Amen, nga na chye shakawn ma ai. Mali, matse labye du sat du myeng ni mahkra gaw, Yesu hpe Amen, Amen, ngu na shakawn nga ma ai, ngu hpe Yawhan a shingran mu ai lam hpe, ka tawn da ai lam hpe mu lu ai hku re. Nambat manga hku na naw tsun na re. Shingran laika daw kaba 22, daw kaji 20 kaw na 21 hta e rawng ai Chyum laika hpe ma hti na re i. Ndai lam hte hpe sakse hkam ya ai wa gaw, rai sa, ngai alawan du na ring ngai, nga ai. Amen. Madu Yesu e, yu wa rit law. Madu Yesu Hkristu a chyeju gaw chyoi pra ai ni hte rau anga nga u ga law. Amen, nga ai lam hpe mu lu ai hku re. Ndai gaw Yawhan shingran, shi hta e shingran mu gaw, dai ni Yesu Hkristu ndai mungkan de lahkawng lang yu sa wa ai shaloi gaw i, tara dara na matu, shinggyim masha ni hpe, kamsham ai ni hpe kaga de, n kamsham ai ni hpe pai de, dai hku rai na, tara dara na sa jeyang ai shaloi, kamsham ai hpung masha ni gaw i, chyoi pra wenyi hte arau sha nga lu na re, arau sha nawku daw jau lu na re, ngu hpe ndai shingran laika hta e ka da lam hpe ma mu lu ai hku re i. Dai majaw, dai ni, ndai shingran laika ni hpe yu ai shaloi mung, kaja nan Yesu Hkristu gaw mungkan ga e lahkawng lang bai du sa shaloi gaw, anhte hpe kaja nan tara dara na lam hpe Chyum laika kaw e mu lu ai. Dai ahkying aten hta anhte mung Karai Kasang hte rau sha nga lu na matu, chyoi pra ai nta ngu ai Yesu Hkristu hte rau sha sak hkrung lu na matu, chyeju hkam la lu na matu, dai ni anhte a makam masham hpe anhte shagreng ra ai, anhte a makam masham hpe anhte teng teng nan yin la ra nga ai, hkap la ra nga ai, hkan sa ra ai, ngu ai lam hpe mu mada lu ai hku re. Ndai makam masham hte seng nna, Chyum laika langai mi hpe ma hti mayu, tsun mayu hku re. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 6 daw kaji 9 hta e, Noa hkan nu wa ni a gun dinghku hpe mu lu ai. Noa gaw i Karai Kasang a masha ajet re ngu hpe ma mu lu ai. Dai majaw, Karai Kasang a myit hte wa hkrum ai ngu hpe Chyum laika hta mu lu ai. Ndai Myen Chyum laika kaw gaw, ဘုရားသခင်နှင့် စိတ်တော်နှင့် ထိတွေ့တဲ့ Noe, dai hku nga na ka da lam hpe mu lu ai. Dai jang gaw, Noa a sak hkrung lam hpe anhte yu ai shaloi gaw, Noa gaw Karai Kasang a masha, Karai Kasang hpe kam ai. Dai majaw shi gaw Karai Kasang hte ma ga shaga ai, Karai Kasang hte ma shi gaw rau sha hkawm ai, Karai Kasang hte bungli galaw ai. Dai ahkying aten hta sanghpaw li hpe shachyaw na matu nga jang, masha hpe yu yang gaw, Noa gaw kamsham shut ai masha rai na re. Shi gaw Karai Kasang nga ai, ngai hpe hkye hkrang la Karai Kasang a ga sha ngai madat na nga re majaw gaw, Karai Kasang a bungli hpe Karai Kasang hte rau galaw. Dai majaw, Karai Kasang mung Noa hte rau nga, Noa mung Karai Kasang hte rau nga, shan lahkawng gaw rau sha rai taw nga lam hpe mu lu ai hku re i. Dai majaw, Noa a makam masham hpe anhte kasi yu la na lam gaw hpa baw ta nga jang, anhte gaw kaja nan kam ai ni tai ra hku re. dai ni kamsham ai hpung masha ni, anhte magam gun shada da pyi n kam ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe kam ai, nawku daw jau ga ai, mahkawn shakawn ga ai, Karai Kasang hte shani shagu akyu hpyi ai nga timung, Karai Kasang a myit ra ai hte anhte hkrum lu sai kun? Kaja nan Karai Kasang anhte hpe kam ai myit rawng ai kun ngu hpe anhte myit yu ga. Dai ni anhte magam gun shada pyi n kam hkat ai, magam gun shada pyi n lu tsawra hkat ai, magam gun ni hte hpung masha ni ga law hkat ai, hpung masha ni hte hpungtau ni ga law hkat ai. Galoi mung makam masham gaw nga ai gaw nga na, shinggan pru ai hte gaw anhte gaw n ju n dawng ai ga, shatan n hkan ga, Karai Kasang hte n htan shai ai bungli hte anhte sak hkrung yang gaw, Noa sak hkrung lam zawn re anhte makam gaw n lu la na re. Anhte hpe Karai Kasang gara kaw kam ai kun? Gara kaw wa anhte hpe kam na, anhte hpe yup mang hku na mung, shingran hku na mung, anhte hpe ga sa shaga kun? Dai ni anhte myit yu na lam gaw ndai rai nga ai. Dai majaw anhte kam ai makam gaw, kaja nan anhte a sak hkrung lam hta e, kaja nan magam gun kaja ni tai na, magam gun hpung masha ni tai na, magam gun hpungtau ni tai na, yawng hpe e kahkyin gumding ai, yawng hpe e grau na n-gun chye jaw ai rai yang gaw, Karai Kasang a makam masham hte anhte hkrum sai hku re i. Dai zawn n re ai sha, Karai Kasang ra ai hku gaw n hkawm, anhte hkaw tsun ai hte, anhte galaw lam, anhte a akyang arawn alai ni gaw n htan shai taw nga yang gaw, Karai Kasang a masha ngu na, Karai Kasang anhte hpe kam na kun? Dai ni anhte myit yu na lam gaw ndai kaw e pru wa hku re. Dai majaw, Noa zawn rai na anhte gaw Karai Kasang a ga madat na, Karai Kasang hte rau hkawm na, Karai Kasang hte rau sha bungli galaw ai shaloi gaw, anhte gaw Karai Kasang a nta masha ni, Karai Kasang kam ai nta masha ni anhte tai lu na re i. Dai majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam hta gaw, Karai Kasang a myit ra ai lam hpe anhte bai nhtang sumru yu na, ngai gara kaw shut nga, ngai gara kaw hpaw byin nga i ngu hpe anhte chye myit la na matu ahkyak ai hku re i. Dai ni anhte n-gup gaw baw law, ta gaw lagyaw nga baw, n-gup gup gaw grai chye tsun ai, tara gaw kaja chye hkaw na, myit masa ni gaw kaja nan anhte a arawn alai ni gaw Karai Kasang hte n htan shai hku na anhte chye tsun ai, dai zawn re yang gaw, Karai Kasang a shaman chyeju anhte hkam la na matu gaw grai n loi la nga ai, ngu hpe mu lu ai. Ga hpungdim hta e, dai ni anhte Karai Kasang hpe kamsham ai, anhte ni mung i, Karai Kasang hpe kam na, Karai Kasang hte rau hkawm na, Karai Kasang hte ga shaga na, Karai Kasang hte rau sha bungli galaw na, Karai Kasang a ra ai lam hpe anhte hkan nang nna, Amen, Amen, dik wa u ga law, kaja nan grin wa u ga law, anhte a makam masham gaw dai ni mung, hpawt ni mung, hpawt din ni mung, galoi mung, mani dai ni htawm hpang prat du hkra, dinggrin anga nga u ga law, ngu nna anhte Amen hpe shakawn kungdawn let anhte kamsham yang gaw, Karai Kasang a chyeju anhte hkam la lu na re. Karai Kasang a ra ai lam hpe anhte n hkan jang gaw, dingnye hkrum na re. Dai majaw, dai ni anhte a sak hkrung lam gaw, Karai Kasang a myit kaw hkra ai makam masham hte anhte sak hkrung hkawm sa wa ga, ngu nna ndai hte ga saw dat ai hku re. Yawng hpe chyeju dum ga law.